Autoridade Munisípiu Dili hahú tula sai komunidade afetadu sira husi alargamentu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ba ida-idak nia munisípiu. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hahú halo despeju administrativu ba komunidade sira ne'ebé hela iha área Beto Timur, suku Madohi, tanba afetadu ba alargamentu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, komunidade afetadu sira ne'ebé atu ba fatin seluk ka munisípiu mak la iha transporte, Autoridade Munisípiu Dili sei apoia hodi tula sira ba ida-idak nia fatin ka munisípiu. Iha ne'e transporte husi Autoridade Munisípiu Dili nian mai hotu kedas iha ne'e, ho nia membru sira hotu mai hotu iha ne'e para atu apoiu ita-nia maluk sira ne'ebé mak husu presiza nafatin. Ami sempre fó apoiu hodi sira to'o sira-nia munisípiu, to'o sira-nia aldeia. Balu iha Lospalos, balu ba iha Manatuto, balu ba iha Metinaro, i agora daudaun sei identifika nafatin sé-sé mak hakarak ba munisípiu ida-ne'e, ami prontu para fó apoiu. Tuir observasaun GMN iha terrenu, uma-kain 57 ne'ebé seidauk hetan indemnizasaun halo protestu hasoru SEATOU, tanba títulu ba rai ne'e iha hela prosesu no tribunál seidauk iha desizaun rai ne'e pertense ba governu ka komunidade sira ne'ebé hela iha rai ne'e, maibé SEATOU hahú sobu komunidade sira-nia hela fatin. João Bosco Dias, Dilma Suzeti, GMN.